Ég heiti Gabriel og ég aðstofamaður í Bókus Store og hérna í dag ætla ég að hendi smá einfalt taco fyrir ykkur heima sem mjög einfalt að hendi í, sem bara einfallega flakkökur, íslenskar. Hægt að gera það sjálf eða bara kaupa út í búð. Svo bara lambafilei og coleslaw úr íslensku grænmeti. Við byrjum bara á að krydda fileið, bara mjög einfalt, salt og pipar, báðum megin. Þú má bara setja duglega af saltinu og piparnum, það svolítið mikið fer af við steikinguna. Svo það bara, þá byrjar bara að sjóða ykkur. Og svo á meðan ég að steikja kjötið, þá byrjum á þá steikjum við steikina. Þá byrjar að sjóða hérna. Svo meðan ætla ég með rauðkál. Svo erum við með blöndu af sýrðum rjóma og majói. Blanda því vel saman. Gulrót. Það er þetta nota svona mandólin, en þetta er hægt bara að gera þetta. Rétt uppskrift af því, bara setja þess mikið og vilt og setja meira því sem ég hefði betra. Svo erum við þetta með epli. Svona, setja upp kjötinu. Það er bara leið. Lambafilei tekur mjög stutt á tíma að eldast. Það er svona rúmar 4 mínútur. Svo bara blanda coleslawinu vel saman. Svo skerum við bara svona örsmátt. Svo í coleslawu þá ætlum við að setja hunang, svona 1 teskeið og edik. Það er hægt að nota allar tegundir. Við erum með epla hérna. Það er svona das. Þá setjum við smjör í. Bæði til að kæla niður þetta ofeldisli og svo gefur íslenska smjöri bara mjög gott bragð í steikina. Svo möskum við svona. Þetta aðeins hérna. Svo er gott að vera með hitamæli og að skoða hvað er að gerast inn í. Gerum bara svona. Svo er náttúrulega hægt að gera flatkökur bara heima ef tími gefst. Svona. Geymum við þetta bara fyrir hálftíma svona núna. Þá er kjötið komið í 52 sem er fínt eftir að koma á pönnuna því að það mun halda áfram að eldast hérna á meðan hvílist. Setjum það bara hérna til hliðar. Svo ætla að gefa coleslawinu smá kick, þá er ég hérna með skjaldfléttu sem er svona pínu spicy, en það er auðvitað hægt að nota hvaða kryddjurtir sem er til að fríska upp á þessu og sker í þunnar sneiðar. Þá ætla að fara að líta svolítið við steiki flatkökurnar. Þá ætla ég að steika smá brokkoli, svona fyrir þá sem er ekki fyrir kjötið. Það er alltaf hægt að setja eitthvað annað í stað. Svo er gott að snúa kjötinu svona við á meðan það er að hvíla svo blóðið inn í ná að leka út alla leiðina, alla hringinn. Svo fáum við fallega rauða miðju. Ok, það er pannan góð heit, þá hendur brokkolíinu í. Einföld kjötun, salt og pipar. Sherry edik, það þrýstar svona upp á þessu. Svo er ég hérna með yuzu ólífuolíu sem er svona, ég myndi segja að það væri svona mitt á milli sítrón og lime, mjög góður að hafa það með. Það er bara svona. Við erum ekkert að elda flakkökurnar hérna, það komur náttúrulega eldaðar, þannig við erum bara svona að velgja upp í þeim. Það eru flakkökurnar tilbúnar. Tökum bara hérna.
Þá er kjötið að smella líka. Við erum með dill sem er hægt að kaupa út í búð. Ég ætla að setja þarna ofan á. Þá skýrum við í. Það er bara flott, alveg sem við viljum hafa medium rare. Þá byrjum við bara að setja á, mjög einfalt. 3 sneiðar. Þá gjörðu svo vel. Flatköku taco með lambafilli, coleslaw úr íslensku rótagrænmeti og ferska kryddjurtir úr garðinum. Verður góð.